Welcome to the first video of my new series of Irish language lessons. Now, I've been extremely busy and I will continue to be extremely busy for another few months at least. So I thought, rather than not posting any videos at all teaching Irish for a number of months, that I'm just going to make a few rough videos, and then come maybe June sometime during the summer when I have more time, I'll start making videos properly at my desired standard. So this video is going to be about pronunciation. Is sin fer har we simul agus rinne sé an fish sin chuig vi keir vi och in or de kinsach agus dortje gometje reis le nís mú fishnai ach malean nírá níor hálaí a rud mar a cheap sé héin agus is mar a felly mar tá lehetí tastal fekarumsa YouTube maar fwy láthir is an ísal caidan na gailge tá le cloisteáil agus le feicáil YouTube agus bevrálam há mech daoine há lehetí sin an díú rudí caint a córa agus a chur a gcuid túirmí amach ach anú dalneart éis ach tangháilí úna leis nó beidir gfuil anig duine betheagaí éis nó rámeach se bhar an rud cinnte rá leis nó lehetí sin daoine mar dúirt mé is cinál ísle caidan atá le fáil a gcuid is mú gan na rudaí ó bhfuil baint acu leis an ghailge agus beireálam daoine mar sin bhfuil gail go bhaith aige a bheith an mar tá amachchan sin a caint a gaí bhfuil fuaimniú agus choilethart na leithinte seo le cloisteáil agus le feicáil agus chá bhúnú leis an ghailge is meara is cinál trúí nach bhfuil níos mú caidan agus nach bhfuil níos mú éagsúlacht fáil so go go mbeadh daoine in an cinál goil go chloisteáil agus bheith an cleachtú rár chaidan seachas a méid atá fáil daoine á bhúnú nach bhfuil an í láhat i go leor cásannaí ach sin nualáin sin í cheist mech met an spreagú a chur a bhar sin agus chuoine cosú leis an leingseach atá a bhar sin círeach agus tá túirmí spéisiúla aige faoi go leor rudaí go háirid i dtíú na gailge agus tá sin an órán a chasú go breach go maiith ach sin méid faoi láthir weim se rámeach duine betheagaíon an rud a cinnte rálam nó rá leis héin faoin téama sa go mbeidte sástaí coppla físealaí a chuir ar fáil bhuain agus duine ar bicéalaí bhfuil an ága dhéir beidir spreagú i dhéana lofa sa go gnína díis rud a cinnteach ar YouTube mar tá sé testáil feicirumsa sin bhfuil an faoi láthir go seirbhídí roimh agus be mu a cant.